Bibiri saa 11 rero ntiri kure cyane ni mubona nyirengejeho sindenza cyane ndarenza nk'indi saha imwe gusa muze kwihangana rero sinzi turagerageza turebe ko bikunda iwacu tumenyereye gukora amasaha ahagije menshi nibyo tumenyereye iwacu iyo tuvuye apani wacu aho tugeze iwacu aho tuvuye dukunda gufata imyanya ihagije uko mu by'ukuri imyanya y'ijambo ry'Imana ni imyanya myiza cyane ibintu byose byenena ku ijambo ry'Imana aba n'iyi si mubona iri mu kirere nta kindi kiyifasha atari ijambo ry'Imana ijambo ryavuye mu kanwa k'Imana ku isi ibaho igitangaje rero ni ukuntu iba mu kirere abize amashuri za fizika n'ibindi bagerageza kuyisobanuro yego n'iyo nsobanuro babiha kugira ngo bibe byomera gutyo nuko ari Imana yabitegetse gutyo rero mu by'ukuri ibintu byose bifashwe n'ijambo ry'Imana n'ibyo ubona bisa nkaho byibeshejeho ni mu buryo bw'ibitekerezo by'abantu ariko mu buryo bundi uburyo bw'impemu nibwo bukomeye cyane nibwo butuma n'ibyo biri bibaho nibwo butuma ibindi byose bitungana ni byiza yuko abantu bahagarara neza mu buryo bw'umwuka iyo abantu bahagaze neza mu buryo bw'umwuka bituma n'ibindi bihagarara neza bihesha umugisha n'ibindi byose na biriya bindi byose mubona nk'ibi byose biduhagaritse imitima by'umuhira biriya bibazo bindi hari ubwo abantu iteka bahora babishyira ku bategetsi ukaba wobiyatirwa ku bategetsi babi nk'uko tubikora nk'uko tubibona nk'uko tubivuga natwe ariko ijambo ry'Imana hari icyo rivuga gikomeye cyane riravuga ngo ubwoko bwitirirwa izina ryanjye nibuca bugufi bugahindukira bukareka icyaha cyabwo bukansenga ngo nzabumva ndi mu ijuru ngo mbaharire icyaha cyabwo ngo kandi mbakirize igihugu Yesu ahabwe icyubahiro bisigura yuko umutekano w'ibihugu n'ibindi byose biri mu maboko biri ku ishengero ry'Imana nitwe dukwiriye kuba dutanga imitekano nitwe dukwiriye kuzana amahoro ku isi nitwe dukwiriye kuja imbere y'Imana tugaseruka tukaba abatambyi mu buryo bw'isezerano rishasha ni byiza yuko ishengero rihagarara neza kugira ngo riheshe isi amahoro kugira ngo riheshe ibihugu byacu amahoro mu by'ukuri ni byiza ko dusenga ni byiza ko twingingira abantu kuva mu bidatunganye ni byiza yuko ishengero ry'Imana riba rihagaze neza nk'uko Imana ibi bishaka ibyo ni ibintu mu buryo busanzwe abantu badashobora gushoka bumva ariko mu by'ukuri niko bimeze ni byiza ko ishengero rya Kristo rihagarara mu buryo rishobora gukora ibintu bihambaye ntabwo uyu munsi nateguye izindi nyigisho nshasha ukundi natinze ku nyigisho twize ushize dimanche hano nyine sinzi ko ndatekereza ko benshi batari bahari reka twongere tuharebe mu Bami ba kabiri igice cya 4:3 gushika kwa 7 kagira udusomera nshatse kuvuga yuko itorero ry'Imana rikwiriye kuba ibisubizo cyangwa se igisubizo mu bibazo bitandukanye n'abantu b'Imana bakwiriye kuba igisubizo mu bibazo bitandukanye hari ubwo abantu baza batekereza ngo twoba igisubizo mu buryo muri kote spirituel ibindi bibazo ko bitatureba ariko mu by'ukuri ibibazo byose
by'isi. Imana ihabwa icubahiro, bireba ishengero ry'Imana. Hari ibintu binini cyane Imana yadushizemo, ariko tukikegera, tukisuzugura, tukisuzestima, ntitumenya agaciro kacu kandi ari ibyacu, ari twe yabihaye. Yabwiye Petro umwami Yesu ubwo yamubazaga ngo mbega Petro abantu banyita nde? Ariko Yesu ndatekereza ko hanini atashakaga ibyo abantu bavuga, nk'ibyo abo bagabo bahoraga bamuyoboka bamukurikira, bataye ibyaba ari abantu b'abagabo, kugira ngo arebe atestinge ibitekerezo byabo, abamenye neza. Si byiza yuko abantu b'Imana bapfa gukora ibintu gupfa gukora gusa. Ni byiza ko dukora dufite intego, objectif. Ni byiza ko dukora tuzi icyo turiko dukora icyo ari cyo, tunimenya abo turi abari bo. Turi abantu bakomeye cyane muri Kristo Yesu, apana ku bwacu twenyine. Muri Kristo Yesu mu by'ukuri turi abantu bakomeye, kandi uko Kristo adutekereza siko twebwe twitekereza. Hari ukuntu kenshi abantu b'Imana bisuzugura, bakabona nkaho ari ikintu gitoya. Twobaye ikintu gito ku bwacu twenyine, ariko ku bwa Kristo twegamiye dukwiriye kumenya ko turi abantu bakomeye. Imana ihabwe icubahiro. Icyo ni ikintu kinini dukwiriye kumenya, kandi Imana ishaka ko tumenya muri twebwe. Icyo ni ikintu kinini. Rero igihe Yesu yabwiraga Petro amubaza nguko bumva abantu bamwita, ije ku bwanje ndatekereza ko yari introduction, yari ntangamarara, sinzi mu kirimo ntuze mu rurimi twumva uko twabyita, ariko abumva Igifaransa, yari ndatekereza, si impamya, ariko ndatekereza ko yari introduction y'ibyo Yesu ashaka kuganira na ba Petro n'abo bantu bamuyoboka, abantu b'abagabo bataye ingo zabo, basize ibyabo bakamuja inyuma, bahorana na guteka, batazi imyenda uko abana biriwe n'abagore babo uko biriwe, bagahora bamugendera inyuma. Ariko iyo teste yarabatsinze pe, irabananira rwose, kuko amaze kubakubanuka, bamaze kuvuga ati bamwe bavuga ngo uri Eliya, abandi ngo uri Yeremiya, abandi ngo uri umuhanuzi Yohana wazutse kuko yari amaze gupfa, yari yaciye igihanga. Yesu ngo arabakubanuka arababwira ngo mweho munyitane, kuko yababwiye ati maze kumva iby'abantu banjye hariya mwirirwa maze kubyumva, ariko mweho munyitane. Petro ngo aravuga ngo bose batinze kuvuga, Petro asa n'umuntu witereye hejuru, aravuga ati uri Kristo umwana w'Imana nzima. Hari ijambo Yesu yaramubwiye ngo si inyama n'amaraso bikubwiye. Bose bari bananiwe mu by'ukuri, abaramubwira ngo ni data wo mu ijuru ubiguhishuriye. Yesu ahimbazwe. Arimo muri cyo bituma kubwira yuko uri ibuye, kubwo guhishurirwa ibyo abandi batashoboye kumenya, kubwo kumenyeshwa no guhishurwa, atari ugupfa ati nuko abandi bavuga, oya, kumenyeshwa no guhishurwa kuva mu ijuru. Icyo ni ikintu kinini cyane itorero rikeneye, abantu b'Imana bakeneye. Dukeneye kumenya Yesu mu buryo bwo kumuhishurirwa, butari uburyo busanzwe gusa ngo numvise bamuvuga. Tukange kumwitaba ni wumva ndiko mukubwira, ahari ushobora kumuhishurirwa muri iryo jambo nyine ndiko nguhamagara kuza kuri Yesu. Nshatse kuvuga abapastori bose bavuga Yesu, ariko ndinginga cyane umuntu wese ahishurirwa Kristo, kugira ngo ushobore kumenya uwo ukurikiye, ushobore kumenya umuntu ushobora kuguhebesha. Imana ihimbazwe. Yesu ashimwe cyane. Mu hariho abahungu babiri bavukana, babazaniye umuntu wari ufite abadayimoni, baramuzana. Ngo bari kumuzana bari barumvise Yesu, ahari nk'uko bamwe muri twebwe baba baramwumvise, bari baramwumvise, barumvise ko azakiza, asenya abadayimoni.
ibyo nawe hari warabyumvise. Uwo munsi ngo babazane bashaka gukoresha Yesu wa wundi bumvanye abapastori babo, wa wundi bumvanye abantu bo muri quartier, ba wundi bumvise ko ashika ku barwayi bagakira. Yari Yesu wa wundi bavuye mu ijuru. Niwe aba bahungu babiri bari kubavuga, ariko kibati yari ari muri bo, kibari bamuzi mu buryo bwo guhishurirwa. Yesu ahabwa icubahiro. Ngo bamare kuzana wa muntu urimo abadayimoni, ngo bamujaho, ngo sohoka abadayimoni mu izina rya Yesu wa wundi twumvanye Pawulo. Mwibaza ko Pawulo yavuga uwuhe Yesu? Pawulo yavuga Yesu umwana w'Imana bavuye mu ijuru. Yesu ahabwa icubahiro. Niwe Pawulo yavuga. Aba bantu babiri bavuga uwo bumvanye abandi, ariko atari uwo bahishuriwe. Niki cyabaye? Ngo wa muntu abadayimoni bari muri we bamuvugiramo, babwira babana babiri bavukana, babahungu babiri bavukana, baravuga ngo Yesu turamuzi, Pawulo turamuzi, ngo ariko mweho muri bande. Ngo abashanyagurira b'imyenda bari bafite, ngo bahunga amenya bari gusa. Kubera iki? Bari kubavuga Yesu bumvanye Pawulo. Pawulo intumwa nziza cyane. Pawulo wa mukozi Imana yakoresheje imirimo ikomeye. Pawulo wa wundi abandi izindi ntumwa zavuze ngo nk'abene data, Pawulo wahawe guhishurwa byinshi kuri Yesu. Pawulo yari afite ubuhamya bwiza cyane, ariko ntibari barahishuriwe Yesu. Yesu abwira abigishwa biwe, kuko yababwiye atego numvise ibyo abantu bamvuga, atari ko mweho mu bundi buryo, mweho mwataye ibindi byose, mwabagabo mwataye ingo zanyu, mwicara igihe cyose muri hano, mwabagabo mwebwe mwataye ibikorwa, mwataye ayandi masaha mukoreye amafaranga amadolari menshi, mukicara kuva mu gitondo gushika ku mugoroba hari munyitane. Inyishu yabonetse pe, uwo yabonetsemo Yesu yaramubwiye ngo umuhirwe Petero, ngo kuko atari inyama n'amaraso byaguhishuriye ibi bintu. Yesu ahabwe icubahiro. Ngo ni data wo mu ijuru. Dukeneye Yesu wo guhishurirwa, Imana ihabwe icubahiro. Dukeneye Yesu, haleluya, utazotumara amaza, Yesu utazadukoza isoni, Yesu ukora ibikomeye, Imana ihabwe icubahiro. Uwo niwe Yesu dukeneye muri twebwe. Dukeneye kuba abo bantu bafite uwo Yesu, bavuga uwo Yesu, berekana uwo Yesu. Imana ishimwe cyane. Niko dukwiriye kuba tumeze. Abo bantu barakenewe. Yesu abwira Petero ngo urahirwa Petero, ni amahirwe akomeye kuba wishurirwa uwo muntu abandi batazi, abandi bavuga mu migani, abandi bavuga ko bumvanye abandi, ariko wowe akaba kuri wowe akaba gukoresha ibihambaye. Hari ibintu yamubwiye, aramubwira ngo nguribuye, no kuri iryo buye nzubakaho itorero. Imana ishimwe cyane, Imana ihimbazwe. Guhishurirwa Yesu wo guhishurirwa, iryo ni urutare, iryo ni ibuye. Imana ihabwe icubahiro. Yesu wo guhishurirwa n'Imana ni Yesu ukomeye cyane mu bugingo bwawe, ni Yesu ukora ibikomeye. Aramubwira ngo kuri urwo rutare, kuri iryo hishurirwa, Imana ishimwe, kuri abo bantu bahishurirwa, bari muri iryo hishurirwa, kuri iryo hishurirwa, ngo nzubakaho itorero, amarembo y'ikuzimu. Imana ishimwe, haleluya, adashobora guhungabanya. Kuri iryo hishurirwa nzubakaho itorero, kuri ubwo bumenyi buva mu ijuru kuri Yesu, nzubakaho itorero, amarembo y'ikuzimu atazoshobora kunyeganeza. Nubwo byose biba bimeze bite, dukwiriye kuba bari mu Yesu ukomeye cyane. Imana ihabwe icubahiro. Dukeneye kubona ibikorwa bihambaye. Bwana asifiwe sana.
ndashima Imana kubwira itorero ringana rityo. Yesu ahimbazwe. Riracaba rinini gusumba. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Riracaba rinini gusumba. Imana izobazana. Haleluya. Izi ntebe zizaba zuzuye abantu. Amen. Bwana sifiwe sana. Imana izabikora kuko rero kwizigirwa. Imana ihimbazwe. Imana izobikora. Bwana sifiwe sana. Mu by'ukuri turasenga tukabibona. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Turasenga tukaremeshwa. Tuzabibona izi ntebe zizuzura abantu. Yesu ahimbazwe. Ijambo ry'Imana rivuga ngo iherekeze ijambo ry'abasabyi bayo. Aho ni mu Kirundi mwihangane twe tuvuye mu Burundi. Ngo iherekeza ijambo ry'abasabyi bayo kugira ngo rishitse. Imana ihimbazwe. Abo Yesu arimo. Haleluya. Ubuhanuzi bwamo kubiri. Hari ubuhanura Imana ikazana ijambo riva ku mutima wayo ikanizana neza na neza. Abavugishwa n'Imana bakarivuga ukaritegereza rikazoba. Hariho guhanura kugira kabiri. Imana ishimwe cyane. Ijambo riva mu basabyi b'Imana bari mu mbaraga z'Imana. Imana irariherekeza bien. Nico gituma ari byiza kwitonda ku bantu b'Imana cyane. Abantu bari mu buntu bw'Imana mu by'ukuri basohora ijambo Imana ikariherekeza. Yesu agacubahiro. Haleluya. Haleluya. Izi ntebe zizabamo abantu. Izi ntebe zizabamo abantu benshi. Iyi ngoro y'Imana izaba yuzuye abantu. Amen. Imana izabikora kuko ariyo kwizigirwa. Bwana sifiwe sana. Turi mu gisagara kinini cyane kirimo abantu badakijijwe benshi. Ijambo ry'Imana rituvuga ngo dusabe tuzohabwa, ngo dushake tuzabona, dukomanga tuzakingurirwa. Ntabwo Imana iteshabuzwa. Turi kumwe neza. Ntabwo Imana iteshabuzwa. Twatanga itorero ryacu twamaze igihe kirekire turi bakeya cyane. Aha muri benshi ndababwiza ukuri ubu ngubu turi mu bantu bafite amatorero manini kandi kubatswe neza cyane. Ndongeyeho n'akaryo ko kubashimira abagiye batuba hafi. Yesu ahimbazwe. N'iri torero ryatubaye hafi. Bwana sifiwe sana. Imana yatugiriye neza mu bihe byiza, mu bihe bigoye, mu bihe bibazo birava hehe. Twagiye tubona ikiganza cy'Imana gikomeye gihambaye cyane. Tubishimira Imana. Yesu ahimbazwe. Muri bamwe bari dushobora tumarira. Hari ubwo nabonaga ibintu mu buryo bw'ibitangaza. Ndababwiza ukuri mu buryo bw'ibitangaza. Mu buryo bw'ibitangaza abantu ntatekerezaga. Apana hano muri Amerika honyine ni Buraya ntatekerezaga. Hazamo ibintu bariko badukorera bohereza amafaranga mu bikorwa by'Imana. Ndumirwa ndatangara. Nabo turi kumwe badatangara. Yesu ahabwe icubahiro. Bwana sifiwe sana. Ejo bundi hari bamwe basohotse baje gutangira itorero. Sinzi ndababwiza ukuri basaga naho bari bazibiye umugisha. Abandi barimena benshi itorero n'uruzuba. Yesu ahabwe icubahiro. Niri rizuzura. Yesu ahabwe icubahiro. Imana ihabwe icubahiro. Haleluya. Yesu ahimbazwe cyane. Na abazoza. Imana izobazana. Imana izobazana. Turifuza kubwiriza ubutumwa bwiza abantu benshi. Turi mu bintu by'ibiti toni Abarundi bavuga. Turi mu migari y'abakecuru. Turi mu bintu bihambaye bikomeye cyane. Bikomeye cyane. Bikomeye cyane. Ijambo ry'Imana ni inkingi ifasha isi. Ibyo turimo ntituri mu bintu by'imishinga cyangwa byo kwigana. Ntituri mu byo kwiga amafaranga nk'uko benshi babikora. Bibaza ko urusengero rw'Imana ari boutique, ari second life. Ntabwo ariko bimeze na gatoya. Turavuga Yesu umwana w'Imana. Haleluya. Wabambwe ku musaraba, wapfuye azira ibyaha byacu. Uw'Imana yazuye rwapfuye. Haleluya. Ikamusokororamo, iramuzamukana, imwicaza iburyo bw'intebe yawe. Niwe agakiza kabonerwamo ku isi yose. Nta rindi zina ribaho. Ubuzima bwo muri iyi si ni akantu gatoya.
n'agaparanteze gato cyane turiko turavuga uhesha ubugingo bw'ibihe bidashira. Naho hari ibyiringiro by'umuntu hirya yaho nta handi habaho. Ushobora kugira itunga ry'isi ukabaho neza cyane. Nigeze kubona ikigabo kimwe cyadusanze aho nakoraga, kiraza indaki igera hariya, ndatekereza yuko amaguru yiwe atoshoboye gusiporta masse supérieure, kuko cyari ikigabo kigize ntuze yategetswe kumbure kuguma ariko mu modoka yasohoka gatoya ni urebye iyo yari afite. Hanyuma araza dusanga mwe murahazi, ajya kuri Église Vivante i Bujumbura. Icyo gihe narigishaga, noneho araza amashuke, yaraje kureba umushitsi wari uvuye mu Rwanda, yari umushitsi wanje, bamubwiye ko ari ngaho. Araza amashike aza kumureba, barahuriye, ansimbana mu modoka yibajana muri ville. Cinjira mu modoka ndamubwira nti wa mugabo we, ntiwagiye uza gusenga hano? Ngo mbega sha indekera hariya hariho abandi bagabo benshi nabonye hano n'abazimeze gutyo. Mwana abwira papa we ati mama, ati papa, ati mama we kwaza samina kabyara, ati wowe yawe kataravuga yaratinze. Hanyuma namwe ntiwagiye uza gusenga hano? Ngo mbega shaho ngo nibiki bindi noza gusaba Imana kuko yampaye byose. Yamuhaye byose. Yari afite amato muri Tanganyika, afite amazu mu gisagara cya Bujumbura, imiduga, ngo Imana yampaye byose. Ntibasi turaza uze gushima Imana kuri ibyo byiza yagukoreye. Ngo ntabwo ari ibyo, nawe uzagarukiye muri ntabwo ari ibyo. Aragenda mu gihe gitoya baza kumumikira ko byarangiye. Mwisi ubuzima bwo mwisi n'akantu gato cyane. Turavuga Yesu utanga ubugingo, aho tuzaba ibihe bidashira. Imana ihabwa icyubahiro. Aho dukwiriye gutegura n'ubwenge n'ubwitonzi dutekanye, aho dukwiriye gukorera kugira ngo tuzane imitima ya benshi be kuzapfa rubi, bahabwe ubugingo budashira. Nizo nizo turiko dukora. Yesu ahimbazwe. Niyo kurse turimo. Iyo tubikora rero, tubikora tunezerewe, twumva dufite amahoro menshi. Mu by'ukuri mva nturuzi iyi podium y'uhara, nza kuyivaho nakari gukarishwa gutyazwa mu rundi rurimi. Turi kumwe neza? Yego, uza kuva umerewe neza unezerewe. Izo nizo bihembo binini cyane, hamwe n'ubugingo budashira. Nizo nkura muri ibi bintu by'Imana. Abo tubana barabizi hano, simpembwa nta giceri na kimwe. Mu by'ukuri ntabwo amafaranga yaje mwishengero. Yesu ahabwa icyubahiro. Abandi dukorana kagerageza kureba, simpembwa niyo nkuyemo, ndababwiza ukuri, niyo nkuyemo 10,000 mba numva muri jewe nshaka kubisubiza. Sinzi ko hari ibyo bararaheranye nabikuyemo, nabwiye umubitsi kumva bahari mbere na biriya narabimanye. Ntabwo dushaka ishengero ry'Imana kwa butiki, turavuga Yesu umwana w'Imana. Iyo tumuvuze rero, hari uragenda ducira inzira hirya no hino. Hari ibyo no kubwira ampembe gusumba ibyo no ni byinshi cyane. Hari abazabibaza ngo none sinzi ukuntu bazabibaza. Turebe ibyo Imana dukorera. Bamwe muri mwebwe mugenda mubikora, ndabashimira biva ku ndiba y'umutima. Yesu ahabwa icyubahiro. Ndabashimira cyane, ndashimira ishengero ryawe pe. Imana ibambere imigisha. Ibindi n'abandi. Hamwe n'uko kuntu Imana igiye tugirira ubuntu, tukavuga ubutumwa bwiza, tutegamiye ikintu, dushaka kubwira abantu, dushaka gufasha abantu, byaducikiye umugisha mwinshi. Yesu ahimbazwe. Hari aho Bibiliya ivuga ngo nimungirize ngo murebe yuko ntazobagomororera amarembo yo mu ijuru, ngo umugisha ukaboraho mu bukwiza, ngo ku bwanyu nzokankamira ururyi, nzambira ururyi hagarara, nzakankamira ururyi. Yesu ahimbazwe. Mu by'ukuri twagiye tubona ikiganza cy'Imana byinshi, tugakora cyane gikorwa cyabo tureba. Ndashima Imana mu by'ukuri
iri jambo sinzi ko mwarisomye, hari abaza basitara ngo ntibasomye, nabibabwiye baza basitara. Uyu ni Elisa, ni makinenze kandi badusomeye dimanche. Ni Elisa ngo wageze ku mupfakazi ngo aramubwira ngo databuja ngo uzi ko umugabo wanje yarapfuye ngo kandi yubahaga Imana ngo yadusigiye ideni umwenda ngo none baje kumubara abana kugira ngo bagire gute babagire imbata zabo. Niko amategeko yabo yavugaga ngo bagire imbata zabo. Arababara. Bisobanura yuko abantu b'Imana baba igisubizo non seulement mu bintu spirituel, ntabwo ari mu bintu by'ukwemera gusa. Isi irarushe mu buryo ikeneye abantu b'Imana. Imana ihimbazwe. Isi irarushe, abantu bararushe mu buryo bakeneye abantu b'Imana. Bakeneye kubona Yesu ukora ibikorwa, Yesu ukura abantu mu byaha, Yesu urimbisha imfubyi, Yesu urimbisha abapfakazi. Haleluya! Bagatera mbere bahimbaza Imana. Abo bantu barakenewe. Imana ihabwa icyubahiro. Uyu muntu wapfa gukubita amaso Elisa mu mvugo zacu, ni wowe ntubona, ni wowe wongeraho. Yabonaga muri Elisa akabona yabonye Imana, tayari yageze imbere y'Imana. Niko Imana ishaka abantu bayo ko ariko bamera. Dukwiriye kuba abantu Imana ishaka. Dukwiriye gusaba Imana ngo ngende duhimbura, dushike mu bibanza byo kuba ibisubizo, aho abantu bakabona Yesu muri wewe. Imana ihabwa icyubahiro. Icyo ni ikintu gikenewe cyane. Imana idufashe, Imana iduhimbure, Imana idutunganye kugira ngo tube igisubizo muri iyi si y'umwijima. Yesu yageze ku muntu w'impumyi ngo aramubwira ngo nkiri mu isi ngo ndi umuco w'isi. Bibiliya iratubwira ngo turi umunyu n'umuco w'isi. Yesu atakiriho, nta wundi muntu mu isi mu by'ukuri atari twebwe abasabyi b'Uhoraho, abizeye Yesu, abahishuriwe Yesu. Nibo isi ikontaho uyu munsi, niko bimeze. Ni na mw'ijuru ikontaho. Niba Imana ngo Imana iri mu ijuru ngo ireba ko hariho umuntu umwe ngo uri gushaka Uhoraho kugira ngo Imana imukoreshe ibintu bihambaye. Niko dukwiriye kumera. Dusaba Imana itugire wa muntu iri kwishaka. Niko bikwiriye kumera ku bantu b'Imana. Yesu ahabwa icyubahiro. Nicyo kiri ku mutima w'Imana, mu migambi y'Imana. Wowe ufite iyindi migambi ariko kiri ku mutima w'Imana, iri kuyahiga wa muntu, iri kuyashaka ukuntu yo kugira wa muntu. Hari abantu banigana n'Imana badashaka yuko Imana ibahuriye, ariko Imana ifite vision yayo uko twebwe tutareba. Iragukeneye pe cyane mu buryo bukomeye. Iragukeneye cyane. Hari abantu bari ko biyima Imana, Imana ikabashaka, Imana ikavugana nabo, Imana ikagira gute, ariko kumbure kubwo kuryoherwa n'iby'iyi si, kubw'imigambi yindi yabo nabo bifitiye mu buryo nk'ubwo. Ariko Imana iri kwirashaka umuntu muri ibi bihe bimeze bityo. Yesu abwira wa muntu ngo kiri mu isi ndi umuco w'isi. Yesu arababwira ngo icyo babera kiza nk'uko rugenda. Ibyo ni ibitangaza, ni igitangaza, ni ijambo ritangaje muri Bibiliya. Ngo icyo babera kiza, Yesu n'ibyo yakoraga, ariko akabwira ngo icyo babera kiza nuko rugenda. Yabizezaga yuko bazokora ngo bihamba. Arababwira ngo nyizera azakora nk'ibi nkora, ngo ndetse akore n'ibibiruta, ngo kuko ngiye kwa Data. Ayo ni amagambo yacu tureba dukwiriye kuzaza umusaruro. Harimo ubutunzi muri iki gitabo dukwiriye kwexploita. Muri iki gitabo mu by'ukuri harimo ubutunzi dukwiriye kwexploita, dukwiriye kuzaza umusaruro, kuko ni ibyacu biratureba. Imana ni umwizigirwa, tizigera itererana abasabyi bayo. Abagaragu bayo izoshana na bibihe byose, tizogutererana no mu bihe by'intambara no mu bihe bigoye. Imana ni umwizigirwa, nuhagarara mu ijambo ryayo. Mu by'ukuri Imana ni umwizigirwa. Yesu ahimbazwe. Yesu uwo kwizera. Ubwo ni umuntu ukomeye cyane.
imana iradukeneye. Imana